Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kasus demam berdarah dengue rauh mangkin sampun sayan nincap. Napi malih sampun ngranjing sasih sabeh, ring sajeroning utsaha nambakin panglalah DBD miwah chikungunya, makatah désa ring Dénpasar sampun sayan nincapang pamargi fogging. Sakadi sané kapanggih ring Désa Dauh Puri Kaja sampun sayan nincapang gerakan serentak gertak pemberantasan sarang nyamuk PSN. Perbekel Désa Dauh Puri Kaja, I Gusti Ketut Sucipta maosang, pamargin inucap antuk sinarengan sampun kalimbakang ring wewidangan ipun, utamannyané ring Dusun Wangaya Kelod. Ring pamargi ring lapangan taler nedunang regu jumantik saking tetiga désa miwah asiki kelurahan, inggih punika Désa Dauh Puri Kaja, Désa Peguyangan Kaja, Désa Peguyangan Kangin, saha Kelurahan Peguyangan. Paiketan dané ngaptiang mangda pamargi sané kalaksanayang ring wewidangan suang-suang puniki sida mawasana becik anggén nambakin panglalah DBD ring tengahing sasih sabeh sakadi mangkin. Paiketan dané taler setata rajeg nglaksanayang sosialisasi majeng krama, mangdané nincapang panyarengan gerakan 3M, inggih punika menutup, menguras, miwah mengubur barang bekas sané madué potensi dados sarang nyamuk. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.